Maromu Soninko wori xa kuɲi, xa kunbeni ga fayinini katta Sahel TV, koy su ke haxati gana ri yoga masalanta wutu ka kinxaya, fo be ga telxo Soninkan xibare. Yo, xa wutu nanti yoga ke xaso be noxo ŋa, a kobu ŋa ken ni tuwana xore a gari duna, a do duna fete be kime i ga tiyara ŋa Ousmane Moussa Diagana, a ga bono 2001. Yo, ke ɲani lenki wori xanu, sere yani a siginte ɲani Soninkaxu danŋa. Wori xanu lenki, wona sefa xibare ŋa gilli a gari xaranŋu ɲa moxo be a saraxu. A do a gari gollu be xoro be toxo Soninkaxu danŋa. Yo, wori sere be ga dome ken ni Fodé Tanja, a do Tidiane Lassana Diagana, Fodé an do ke wori xa kuɲi. Yo, wona jopata ŋa Fodé Tanja. Fodé, comme wona xa kuɲi fina ke wona joppa. Voilà. Maremu Soninko nda xa kuɲi, ke ni Fodé Tanja. Woriya o daga na masala ke tuwana xore kama, Ousmane Moussa Diagana. Wa katakane. Ewa da. Donc, mais Allah soron kuɲini. Maru tirinkano daga kuɲi, sumpu kuɲindi, tuwalle maxu kuɲindi, dinan kuɲindi. Ewa, Sahel TV goro xiri kebe katte, o nan ci kata, o axi kebe gara duna wara. Awa tili sino tamiro kargo lenki. Ewa, honne kebe tadi, o da ko maru mun ngani, ana ɲa haqila toqi. D'accord, inchallah. Hakata kan. Inchallah. Wacha Fodé wona jopata ŋa. Bon, an ŋa tu comme Ousmane a da xaranŋu joppa kam moxo ma. Ousmane Moussa Diagana, xoyo ga tu moxo be Dembo. Xo Soninka leme su ga moxo be, a do Afrique noxondi, o ga xaranŋu joppana moxo be, Alxuraanan xaranŋu, a ra joppa Kahayde. Après, a ra l'école primaire ndabari Kahayde, na lycée ndabari. Na ngiri no ŋa na baccalauréat kita nan daga Maroc. A ga Maroc, a ra xaranŋu ndabari no ŋa. A ri halle yani a ga jokki kata France nan daga xaranŋu timandi no. Ma ga ɲaana docteur ŋa nan cage kata i jamaane ŋa yere Mauritanie. Comme o la tini andi kuwaca, xa a di bac ngiti kan sini, a di maîtrise ngiti kan sini, docteur ma kunga. Alors, bac nga a do maîtrise sine, kunga i fo xulu dantanto nto maxa moxo siringa. Xa o watu tan nanti sere yani, a ma xaranŋe ŋa, a ma do hoho, a ma do hillero ga. Tuwaxu ŋa dangani, a wa tuwaxu munda, a wa munda xadi do soron na a taxandi. Yo, wona ile katanga. Jegna, comme a la ɲaana sere yani Ousmane anda bire dome. Bon, anda xoro dome. Ma an na manu tu gila siraxun kara, hari marmaxun kara, a tuwaxun kara, ge golɲa mo. Ansoumana Moussa, o ga kebe ta dangani, o gana to wasu fatan pancini, wana ke su to. A ganta kuna, tagumanco dan tonto, o da kun, o da kun konno. Ousmane Moussa gello kuna wari, o da wari so konte ayta. Banke sobentaxu ɲa di, aw honno kebe na gara kita xa duna di, sobentaxu ke sudun sura ke ɲa tagumance. Ewa, Fodé gara ko moxo kebe, hadama xala sinte yani. Awa xaranŋe munda, awa sero munda, awa siraxu munda, ewa, a da seren cu daro. A ɲa fo lemme, a ɲa fo xore, a ɲa yugo, a ɲa yaxare, xabilanu ke sudi. Ama sidi su roxonti. Ewa, Ousmane Moussa gara kebe korosa yi xadi, haqila toxa sere yani. Anta o ma fitina raxe wari. O da gara kebe ɲa do o ma fitina raxe wari. An ga ro no xusu, ay simmina. An ga ro no xusu, ay xaranga. A bara xara limane. A bara xara limane. Anta Ousmane Moussa ɲini no xu a ga bataran pi kama. Manda ɲa wa kitabe kam. Manda ɲa wa suru xasu naxani, a wa tirinkini, a ga ho tuwaxu murun. Manda ɲa do limunu wa masala, a ho su gadi, a na kata tuwaxu murun de. A tiri kilisu, a su na kata tuwaxu ɲe. Ken ke wara ken korose. Na bira ye ke noxoni ku, sina da, depu be na gari bira. Ken ke wara ken ŋara maxa. Wuro ka ho kiye, ke tuwaxu wana a muru de. A da dura ga, a gara ke wo su xa kita xa gari, a ne xay. Ke ɲa ni a bara bara a do tirindinde hagame. A bara bara hay jimmi kitabe. Ano, a wa lemunun tirindini, a wa xirisun tirindini, ba da tuwaxu a wa gilli no xose, a ma ne xoti so, sere su xalle. Yo, jegano na ile katanga. Fodé, an ŋa tu Ousmane a la ɲini a dan xaranŋundi. Bon, o ga na tananga Ousmane, an menu te Ousmane gilli a ga an xaranŋunde ke noxo, an xa menu jikku te xaranŋunde ke noxo? Ben, Sise an ga tu Soninko nda digame ko, i ti an xaramoxo, ken ni na xaranŋunde ɲa tuyindaŋa. Ko an ga xaranŋa moxo be ken ni na tuyindaŋa. O ga na ken fatanpanci hana, a ri n ke xaranŋundi, a ra xaramoxon koyi ŋa. Xaramoxon ni xadi, an na sere moxon xara. Ken kara xadi, a ra koyoyi. Nanti, o na ɲaxo i moxon. Ken ɲa ni, o daga ra me tu, sino benu a ga ro xaranŋundi, a ga giri France, a do i doctorat ŋa ri. A ra koyi nanti ni sere ya, bane bane, i wi jamaane mundu. Ken ga he, i ra xanu in toxono, i ga ra kebe kita tuwaxu wa, i na xaranŋundi no. A ra koyi nanti ni sere ya, i wi jamaane munda, ken ɲa ndi riti. A ga ri xa, a ma do hillo raga, a ga ro kubeno xa ɲo kane, i kane, a ra koyi nanti, xaranŋen bane ya ni, sere ŋa an ga na a kita, a ga ɲaana an pon. An ga ra hoho kita, an xaranŋen noxo ɲa da, a ga ɲimme ɲa di. Ken ŋa, an da ken fandini. Ken ɲa ni, tonŋu ɲa ni, a spécialisé linguistique ŋa. Mais a to dangani, attention, xa ni étudiant nu ɲa, xa na Afrique di, linguistique a sire ɲa ni, xa a xulle ŋi nda nanti xasu nta ri ɲa spécialiste no. Xa ga linguistique ndabarini. Ken kuna, discipline kurumba ŋa ro ni na xa maxa, a toxo ni littérature et linguistique. Xa na ɲamoxo a do biremoxo n xara, en même temps, xa na linguistique ndabari. Xa na ɲa murindano. Ken ŋa xati xa nda bu, xa ga na gollen kita xa ga ro, a sire ɲa ni, xa ga ma gollen kita xa, xa na ɲa murundano ŋa, na toxo ti o wa munda, o na murundano kita. Afrika lenki murindano kontontonŋo, tuwaxu, tuwano kontontonŋo. Ken kuna, ŋa xa rondini ken noxondi, o wa telle kata maîtrise ŋa. Ken noxondi, a ma xaranŋunde ke do hohora, ma ga ɲaana chef de département lettres. A ga ɲa chef de département ŋa, a ro ɲa ke ŋa murindano, ko Tijani gara, ama Tijani gara ko moxo be, a ro ɲa murindano. An ga na irini koyendi, a ɲi na nga daga bibliothèque ɲa yi, a ro ɲa bibliothèque nun gajalle mo ɲa yi. Comme français nu ga ko le rat des bibliothèques. Xa ra ga kitabe hulana mundu, xa ra ga kitabe hulana mundu, xa ra ke xaranŋun, ke sahandana hulana mundu. Xa na haye, a ga ra kebe saha, a ga ra kebe ko, ma ga kiɲene ke tanke ŋa, o ga kiɲe maîtrise noxu ŋa. A ma toxo ma ga i xaramoxo, kebe ga ra xaranŋundi France. A ma toxo ma ga ritini debe ke di. En décembre, kebe ga ra yimme xaranŋundi. Kebe ga ra yimme xaranŋundi. Kebe ga ra encadré a doctorat ŋa. A ɲa munda i ni hilli a riti. Mais a ra kita bane ŋa, waxati ɲa maxa a ra riti. Du 16 décembre jusqu'au 24 décembre. Yo, Tandio, o na yille katta ŋa, nugo nda katta Jegena. Jegena ŋutu Ousmane, comme ke gar ko moxo be, a ke a da ko a gari xaranŋundu moxo be, a do xaranŋundi a gani université ke moxo be. Waccu gana ti an na manutu Ousmane gollu, a murundu, xaranŋu. Ousmane gollu, o gana ti wasu konno, ngara ko moxo anta ɲimene. Fodi ra ko, a ti a ma tiŋa xanne ke bane. A murundi xannen karaŋa. A murundi namun karaŋa. A murundi damben karaŋa. A murundi dinan karaŋa. A murundi taxalle maxu benu ga Mauritanie remu naxaŋa. Donc, a murundi beraŋa, a bayinte ɲani. Bayda si xanne an gana tunu. Kibi suga do xannen karaŋa, an na ken xa murunu. Ŋa misali bani kinna ŋa, sini ɲogi daga Bakela. I ga daga ko, xaran koto ɲano ŋa. Ewa, i ga duguta, a do yarhamu Jallo Lasana Sege wa domi, i da sunke dabari dangani, sange dabari wuro. A ti Lasana giron daga sange, Lasana jike, sange kunta liŋi dangani. A ta maxanduwa. I be ga xaranŋa, an ga xanne ɲa xaranŋa. Maxa ɲogo hay bane. Digame ɲogo wadi, an na ke muku sanga bera ɲe. Digame ɲogo wadi, an na ke muku sugano ɲe. Digame wala ho ɲogo wadi, an na wala legano ɲe. Donc, an na xanne ŋa, a ga xaranŋen dingira su, an ga ho kitadi, dagano, maxa ne ay. Lasana xosa dagiri, i daga dome. Ken ŋureni ya, ewa, wa ke be ta murunden, ŋa ra ko moxo ke be. Xanne ke bane heti, killa ku tugu na xo ŋa a gida, jeydi ken pay français. A yime ga konno moxo ke, a ti ke ɲandi jallindi katta xanne ŋa. A ga na tili murundi, i ga moɲo ke wutu da batte ŋa. I ke xa xosanta, a xosanta, ken xa xosanti, ken xosanti ɲa, i daga hammiya. Bon, a ro name murundendi, a ro xaran cugu, kututa cugu murundendi, a ro maɲu cugu murundendi, a do ho su ga Soninkan name, a ro ke murundendi. Bayda woti kesu, yan na xannen taga. Ken dangi halle dina. Fodi ɲa gara ko yere, nanti Soninka xunga do dina ngara meɲi, ewa bani su ga ta ando ho wutu bane ŋa. Wala Soninka ho ɲo waxa wara, warati dina ke sababu. A ra murundi ken kamma. A murundi, taxalle maxo ke be ga do hullun naxa, taxalle maxo ke be ga do suraxun naxa, a do xabila kutu naxa, bani su ga ra ke be wutu kitere ŋa. A ri murundi caxu ken kamma. Ewa, a murundi, ho be ga katta yimme, dambe. Dambe. Donc, a murundi bera ŋa, ewa, a juppe ɲani, a yirwante ɲani. Yo, nu na yile kat Tanja. Tanja, an ŋa tu comme a murunde ke noxo ŋa, safandana ɲani, murundana ɲani. A haqilen ni yari, man fo no ŋa ngi tu nanti yari safaru kumura ga i toxo. Sise, an ga na tara mani saha ga ra toxo, a gabe ɲani. Na toxo, sere yani, a murunde ma saxu sahande ke bane kamma. A ra koyi nanti, Ahmad Tijan ra ko nanti, koyi murundana, an nan cirini ɲini dingiran cuya. An ga do lemunu ŋa, an ga do xirsu ŋa, an ga do sanga bera lemu ŋa, an ga do sugano, an na huwa kita ken cuti. A daga maga sahana, Soninka, Soninkon cugu. Soninkon cugu. I ga tini les chants traditionnels, Soninkaxu noxondi. A ra ken caha, sine be ga ni 1990. A sa français xannen di. A yille xadi nan cahandi, xarancugen karanŋa. Ken xarancuge, i na ta dangani Notule de rêve pour une symphonie amoureuse. A kunca xarancugu ani kunŋa na ni saha, ken ni 1994 a ga ra ken caha. 94. 94. A yille xadi na hay pièce de théâtre nun caha. Kitabe be ga i ga tana da Sharqiya. A ra ken caha na a teŋandi Sahel yaxare ɲa. Na ɲa xo théâtre. Ken da koyi nanti Ousmane Moussa Diagana, a yi na nema, nanti sere yani, murundana ɲani. Xa wo maxa mungu nanti linguiste ɲa. Linguiste ɲani, xa a ma kaba muɲana murundana. Muɲana murundana. Parce que a ga rono linguiste a ko ke di, a kitabi hana be, a ga ra saha, ko a doctorat, troisième cycle, ken ni Soninken koni moxo kayde noxondi. Mauritanie, ken ni a ga ra saha en 1984. Yala a ga na doctorat fana 80, 1980. 1980. Troisième cycle, 1980. Ken kitabe, a xoren ŋa wa tele 515 do page nu segi. Ken kitabe xanto ŋa ni moxo be. Ken ya na koyi kayde Soninkon ce moxo, xotu ŋa taxunu moxo be, i xanne ke ga kono moxo be. A lenki su taxu ke, a da saxu ken kamma. A na maxa, i ti gilla maîtrise ɲi me, a da maîtrise ɲi me, a ga ri deberi ke be, a da su deberi gilli xanne ke ya. A na kundun xayi. Parce que a thèse de doctorat ke, a ri maîtrise n golle ɲa na approfondisse, o ga ko no moxo be. Na ɲila jagana, na xoten kayi. Ke ɲa ni, o ga na hayi, sinan be o ga ra me ɲi bakela, o ga ti na hayi na Soninkan xannen caha, xoti banu ŋa, kiti bane ŋa, Soninka xo ga noxu su. Mali ri, Sénégal ri, Gambie ri, Mauritanie ri, a taŋa a ke ɲa ni, a ga ɲa xirse ŋa no. A yanda conférence nu kusu présider, na killu koyoyi, kahini Cheikh Anta Diop lenki sunu ŋa, i étudiant nu, na hayi o ga katono Soninkan xanne ke saxana moxo be, kiti bane duna su noxondi. Ken da koyi nanti, a murundi ladan do namen karaŋa, a murundi ma xannen karaŋa. Ken pi bane yani, ken murundi yani, a ga ro ku étudiant nu, a ga ro former ke tan ke ŋa nanti xawun xa jokki do murunden ŋa. Bari na saxu a ga ra i xara moxo riti, nanti a na li conférence nu dabari o dangani yere, nda ko tano kun joppa kono. Conférence nu ku saxu hinu dantanto kamma. Sehe moxo. Sere ŋa na sehe, i ti sehe nan terinka na ko an ga ni kebe. A ya ɲi ken kono da. Sehe nan terinka na ko an ga ni kebe. A ga duguta ke ŋa, a ra xo o ga sehe be muku n be dan noxondi. Ken do sehe be ga kitabu noxondi a ga nta bana. Yo, ndugu, jegana na fonne kafe ku gollu. Jegana fo kafe fo be ga tele xo gilli a gollu, a murundu, a kitabundu, a xaranŋu. Modou Cissé, n ga ra ko moxo ke be, ko a ga ra golle be joppa. A ga ra ho be wuti kiten ŋa. Ma xem pa, a nta tumana. Bayda dangani kota su, fikiruma bangene, ken ŋa fo nda kapa tuwaxu hanu ŋa. Xanne ke xibare mbana, o na ken ko. Manti a ga ri xara moxo wutu na ri ti yere. Xo an da ken dabari. A ti fo de ra ko sasa, a ti xanne ŋa, kebe ga koni, o ga kebe kono killundi wala kanundi. A do kebe an ga na ri sahanne ŋa, i bogo me wure. Xanne su a ni ken kuna. A daga, a na ɲagara ho théorie avancée, i ga a xara moxonu yiminu ga baray. Xa ga xanne ŋa, a nta wa konno, wa sahana. Mais an ga na yilla hi xanne ɲime tunu, i ga kebe xilli travail en laboratoire. Anamu, i ga na ken dabari, a ra tagumanco bangandi, xara moxonu gu dungay. A di Soninkan xanne ŋa. I gunda raga xanne ni, a koni moxo bane ke, a sayni moxo bane ke. A ra ko ye nanti Soninkan xanne nta koni moxo bane ndi. I kutandi, i dalla ku, me kuta, ku me kuta na ken kamma. Xara tagumanco bagandi, a ra gollu bagandi, finalement xara moxonu lagara dungan. Ken ni man na misali kin. N ga na ti golle, a do golle. I sahandi kite la i bano. Ko moxo bane, inti mana. Golle a do golle. Golle. Ok. Kiye, a do kiye. An ga ni sahandi ko. Tokka, a do tokka. Kuni me xoro. Donc, a ra travail en laboratoire ndabari, ma ga ken démontrer nanti, baharu ŋa Soninkan xanne. Koy, ho wure ran ke ŋa di, a do ho kamudun ke ŋa di. A di hata baka mi ken kara. Bon, a muru ni ke da denge xadi, koy, toujours a gollu kudi, nanti, koy hadamar me an xanne, an ga munda na sabatindi. Il faut que surun nan a xara xanne ke xara. I na xara, i na xara ŋundi. Parce que na konne, a na toxo konne ke bane, xan konnanu ga sanku kota su, xanne kalla di xa, i konnanu ɲa bate. Xa i ga ra sabatindi ti sigirun ŋa, i ga ra sabatindi sahande ŋa. Anu, ma yogun tana ga xara, a ga hede xan kudun ga ra sugu. A han ken cu daga do ke ɲa. Xannu kunin xara. Parce que a ken do tuwara gabu, i ti hadamaren me an ga na tuwaxu ŋa munda, an na tuwaxun kita jowoye maxa. An na ho kita ga dalla na ga sabatini. I na ɲoŋo an xaranŋunda an ca an sugu an ga ra xanne ke be sugu. Jagana, ke noxu, i ni mo i ti 1999, i ta yani Département des langues nationales et universelles, sime maxa ke ya. A ɲa ke ŋa, a ɲa ka be hankan ga ra bagandi, i ga ta Institut des langues. Voilà. A ɲa ken xa yimankaxu ŋa. Fodi yere digame ko sasa, a da saha, a fo saha, kitabe saha ga katta Soninkan cugu ŋa, Maɲin cugu wala Kuruntan cugu. A da hay jonko musundu kita ken di. A da hay musundu kita ken di. Alla do golle ke a ga gemu moxo be. Ewa, sine muma golle ɲani. O ra nta jatina gara o cube dabarani. Xa golle ke a ra ho kene kene. Ken bane ma hay tubabunun kara. Tubabunun kara. A ga ra demande be dabari nami ŋuruginde nangani. France ko ministre nda médaille ɲa kine. Palme d'or. Amérique ke moxo bane. Malheureusement, kun cu garini, Amérique kun xole gadi, kun hatu tabonu yimya. Ano, kun cu garini ken pakata, an taxa ɲiyen kamma. Pour na tundan tan, koy a gollu ku, gollu sahabantu ɲani. Mana ɲani, i ra o la tan sanku i gabe. I ra gingu gabo ŋuɲo dangani, i ra holla ko gabo ŋuɲo dangani, soro murundano, a ga ra holla ko gabo murundano tana, comme a ga ra ko, a ga ra ko minu so a ga ra xaramundi, i su lenki, i su tenga ken kare. Bawuri, i ga ra munna hake wore, i ga ra tuwaxu kebe kitadi, a di xa talla njallindi, i xa na hoko murundenga. A ga ra kebe su xaramundi, a ga ra lemine su xaramundi lenki, a kama mandi misi. Bay hay ke, i su hay go hinna golenga ta, a wo i bakam. Bon, gollu wadi a ga di dabari, a ga di joppa. Ewa, a ma kati kiɲandini. Bon, ko ma kati kani pero ko gara hengo. Yo, wona kunga. Bon, kubina ga di bange na ga kubina saha, hobe ga kata xara sugu ko xaranga. Hobe ga kata xarancugu ku yimen. Xarancugu ku yimen. Xarancugu, a xarancugu su xa ga di, mana ɲane. Mana kini mani ho, a ga ra xarancugu su dabari, a ma xempandi sunu ko mani. A ra Mauritanie xabilan cu axiri. I ɲalle maxu. I hadamar mu ngana biri dobe. Xa ga fo da, me muɲini moxo be. Ana, a ra yaxarin cugu. Yaxaren ŋa ma sugu nanti yaxaren, ti yaxaraxu de. A ra sugu yaxaren ŋa, kebe su ga ro yaxaren batten ŋa. Kebe su ga ro, ko ngabe wallenki, a su la sungi do yaxaraxu. Bayda ngana hayti, an jamani, ana ko karangara, xawarnaxu yaxaren ŋa. Tuwaxu, a ra xawarnaxu yaxaren ŋa. Xanu ya, a ra xawarnaxu yaxaren ŋa. Donc, a sahandi kitencu, mana ne. Kata bilaga ɲana, hay, xaranŋundane. A ga ya étudiant xu ŋa. Xarancugu ɲa maxa, i ga tini à l'époque xarancugu révolutionnaire nu. Alamu, ganni pankanu, kubi ngay hankene, tongun nangani, ga hankene, dukite nangani. Alla, i gari tampidi jamani ke noxon, jamani ke halle. A ra xarancugu saha na saxu kun xa kamma. Ke bakati nante période révolutionnaire. Donc, kun xarancugu saha, malheureusement, kun ma, a di sa, a nga ba sugo français xanne ɲari, i ma bongo comme sous forme de kitabi, anu xiwadu. A ga ra kebe toxo, kitabin konpe ɲani. Kitabin konpe ɲani. Sere bani golle hiti, yimu tammi golle hiti, jaman golle, xa mo gari ken ŋa, mo gari ken ŋa. Eyo, mo gari ken ŋa. Eyo, yo, Tanja, an tu an xaramoxo ani. Bon, ngismana an xaramoxo xa ku, xay menan xasfani. Est-ce que xa xarallo ku beni xara kitte? Xa kitte nan safandi kat bac Ousmane kamma. Xo nan candi Ousmane yimme kamma. Yo, yo, na sa. Nan candi Ousmane kamma. Nke tini a jewo. Parce que Ousmane ga ra gollu benu dabari, o ma duguti walla. Nan candi Ousmane kamma, o kura wayi ɲa xana a moxo ŋa hina. Xana kitabe bagandi nanti Ousmane a gollen payi, a bire moxo ni kunda, nda sima, mo ga ra dabari, nke bane heti, kebe su gi n terinkana a ga ra xaranŋundi. A do kebe su gi n terinkana o ga ra ko Ousmane gani kebe. Su ga mulla soninkaxu na. Wallahi, o na munda, a su nan cede nanti keni sereya, a wa du munda, a wi jamane munda, a wa soninkaxu munda, a wa tuwaxu xa munda. Ke ɲani, o ma sa anda kamma hina, spécialement, xa mémoire ni o ga na ti, o na haqen cigindi. Nda sima, sine su, inshallah, a sembe ŋa na ri, Alla ga ra wido saha ɲaŋo dangani, mo ga ra kota wuta dangani, o na sedan na wuti ke ŋa. Parce que yeru ŋa, o ga gilli me, o ti, o na ke bire waga, waga taxunu ken bira ɲa lenki. O na yiletini xadi, o na ke bire waga. Ke ɲani, Ousmane murunde ŋa, o ma duguta yi, o ma duguta murunde ŋa, bicca da ga ra kebe muru. Na toxo ti a daga ma na o ku pousse nanti diga moxo nu wadi. O na hayi, o na kun diga moxo mundu. I ga tini a daga no xulenen xanne. I na ti xulen xanne. Be ga xulen tu, xulenen tu, yelinŋe ɲani. Na digamen tilla saga, na yillan kuppa. Nke a ri n deŋe, ma gi n kiɲana noxun ŋa, nanti an ga golle ke be dabarini, ken ni ya na dangumande pu mundin dangani, Soninkara dangumande pu. I ga konni moxo be, i ga konni waxati be, benu gi konno. A do Soninkara diga ɲillan kuppanto, tilla saga i na ti xulen xanne. Ma golle su kinanga, ke Ma ke no ko ma faamu. Ama faamu. Ma faamu. Parce que nke lemnu ɲa ko soninke musirin quoi. Bien. Na yille kata halle honne. Ko ya gari a go, o ga ro mundunde ke do xaranŋunde ke noxondi. A gari xaramoxo riti, xaramoxo ke ga ra thème nun dabari sur le parler populaire. Ko an ga sehene jaman noxondi moxo be, ou bien an ga sehene beddandi moxo be. A do le sens du message. Ko an ga na sehe, an digame ke tengana maniya. Ntandangani sehe nan terinka na ko an ga ni kebe. A do l'argot. Yatini argot. Ko sehe moxo wa ni, a na xo maxandi, maxan cehendi ceheɲa. Na digame ŋa na horadi, a ga digan xote ke, a ga a muxundini. Nati sise, sisi sese. Nati sisi sese. Nda soninke ɲa konanda. An ken con ka lemme, an ga nta xar lemme ke anta maxa an ga ŋuɲini. Alla nta i ke xane mundu. A ti nda lo ke kille di, a mundin dangani. A ga taxunu moxo be, kebe ga noxondi. Effectivement, n daga dangumanu ku mundu, n voyagé ma Mali, Tafara, Poudara, Tafara Kotié, Solo et tout ça, Gidimaxa, Fouta, tout, na kahume. Nda a munda dangani, a ga taxu moxo be, i ga konno moxo be, a ga konni ndaxe be, benu ga konno. E mani na da batenga dangumande pu. O kunati gumande pu. Gumande pu. Après, o daga murunde kata ke sehe moxo muxunte. C'est un langage caché. I na ta dangani le javanais soninké, hulu na ta dangani ganoje. Digame an na a tilla saga, ou bien digame ke an na yillan kupa, ou bien an na hora noxondi. Nga murundi nda ɲi Kahayde soro wano i ga kono. Nda ɲi Gidimaxa soro wano i ga kono. Nda ɲi Mali soro wano i ga xanne ke kono. Mais koni moxonu ku i ga bakka me wure. Ndaga minna, nda a tengena kame sehe moxo. Yaxarun ga n cehe moxo, a do yugun cehe moxo, i ga nta bana, i na ti xulene mise, a do xulene baraxate. Xulene ni yelinŋe ɲa. Soro ŋa na konno, an ti noxo yelinŋu ɲa n cehene. A na i na soninke ɲa konno, an ken con ka lemme, an ga lanta ɲi, xar lemme ke ga maxa, a lanta, an o ra bayi ho konno, Ahmed Tidiane dangani, a na ɲi o kuy mu hillana konno, son ka lemme a ra nta famu. Tongo, tongo. Xar nke me lanta famu. Bien, o ro no ŋa, o ra bagandi, soro ku a kebe muxundi na noxondi, an ga na xar lemme ke kita, i ga sehan karanga su an ga tunu, i ga ra kebe ko. Kenda koyi nanti, a man nexu murunde suyi. A ɲa gumanŋen kara, dangumanŋe, parce que n paxare ŋa yi, n ga ro murunde ni, n ga tenga xirse ɲogoy, n ga ra tirindi dangumande punŋa, a ti lemina xo daga tanga. A ti lemina xo daga tanga. Ken daga do gandinŋa. Alors, n ga yille kata, n ga ra ken ko, a ti n daga maxa golle ke wara. Parce que a da a ri n tengandi golli hanaye. A ti soninke, soninkara tagumanco. N ga na ti, ke toxo ni ɲaŋa, ke toxo ni sugo, ke toxo ni, a toxo, kille, ke toxo ni dalla. Manni ke sigo ga ke kadi, manni ke jaxa xulle ga ke kadi, manni ke i ga ra xiri wagi. A da ri n tengandi ken murunde ay. Xa murunden xote ɲani. Gundo nga be ɲana di. O kori dangini. A ti nda a saxundi tengati ke kara. Xa il faut que ken gollen dabari. Ken golle a wi ŋaniyendi. Ŋarini ken golle dabari. Inchallah, Allah ga na timandi. Donc, na ho wa Soninkara, i ga ti n tagumanco, o ga n cirini murunu, manni ke i ga ra ke xiri ɲagame, Manni ga ra ke xiri sugo, manni ga ra ke xiri dallante, manni ga ra ke xiri wagi, a ti o na murundun deŋe ti ken kara, o na tu. O ga na tu, ku be no xa ga ri ni halle, o ga na saha, ku be no xa ga ri ni halle, i na tu. Yo, ndu na ile katanga. Jagana ŋo tu Usmani, a bire soninko ɲa noxo. Bon, soninko yo a kono toujours i ti sere o hajun ti sere biranti maxa ma ga bonani. Surtout Usmani ni Alla ga ri ɲa ke tuwa xore be gi maxa, mais xa sorondi négligé mi ga bonno. Aw gili kun ŋa anta golli go no a ga ri jira ken joppa, a ga mi kiɲandi, kun xo man ko. Gollu benu a ga ri joppa a ga mi kiɲandi, a ga be ɲaani. Murunde wara ko xanpente. An na joppana tan, lenki, an ken da ke kile wutu, an ga kile ke be noxon, a na yili kile tana ko i na. Bon, a ɲi, a na dictionnaire ken ke, Alla na wari ken ke mbugu. A birantaxu ŋa, a ma kato a timmandini, xa bono halle, soro sigida batenŋe, mais a kato na ten, golle ken ka ɲa, a ga ra su dabari. Hay kebe ga bogu, ha taxandi sika mpeti yime. Golle ke kasa pe ɲani. Xa surun xorti a na mbogu, ewa, i ra ho ka ho me, i ra ken bagandi. Xa kebe ga bogu, ha golli, ha taxandi sika heti. An ga bayra ga an da xorti bani wutu, an da ken jagande laga. An ti na ke ŋa ti kara giri wuru ma ɲa ga, a ga golle ŋa kam. Xorti bani ro tele page nu sikki a jagande. Soro nga xorti ke dangi dictionnaire ke na mbuwa tan, i ra ho wuta tan, i ra golle ŋa kam, i ra bagandi. A ɲa di xadi, xoy ken dictionnaire ni, soninkan xotte kata français xotte. A ɲa, a nindi i na hotana dabari, français xotte kata soninkan xotte. Ke ɲa di, ke ŋa ni ɲa di. A ni ɲa di manu ho, i ga na duguta xadi, Qur'ana ke, wala hadisu nuku, i na i saga soninkan xannen. Soninkan xannen. Soninkan xannen. I na saga soninkan xannen. Ken xa a ni ɲa di. Bon, a ni ta na ɲa maxa di, ko i ga na gollu ku su i ga na dugutiya. Kate bi dagi bangandini. I na soro heddu ka ho me. I na koyi xa na yili golle ŋa kamma. Way haqqila bani hiti haba ko timmante. Hay ke dictionnaire be a ga kono ke ga bo a ti a ɲi de i ga na dugutay. Kati bi daga bangandini. I na ɲi le ta ko so gara hudi gara ko mo ama a ti i gara xanu ko lege digro ŋa. I ti a me ko ni kame moxo di. So n ga nta xoro xo n ga bugu me moxo be. Ewa, digamu ku bugu me wuri ke moxo yi. Xottu ɲogonu bugu me moxo be, xa na i ko ne, i su na wuri ken wuri bane, xa ani bugu me wala. Donc, a golle ke ani, golli juppe ani, e wara waxati ɲa tirindi. A ra sobontaxu ɲa tirindi, a ra sikke ɲa tirindi. Ewa, a ɲa di a do sahandana xore go Kongo nke Alain Mambanku. Anamu. A ni ɲa di i do ke nga ko sahana do. Ken dam hay kitabe bagandini, na sima xarancugu ɲogo wa ken kitabe noxoni. A do xadi xarancugu gabe a na gara saha. Ken nga ma bogu sous forme de, a ga ma wala ko kitabe ma. Bon, fayda nga tan, a gara kebe toxo, like ɲani. Like ɲani. Ewa, a kitaben konpen ŋa, a xore ɲani. A xore ɲani. Bayda a damma su ɲi na, a gara kitabe mu noxo su, wala journal mu noxo su, a xobena a ga a soy. Donc, golle yani, a gara kubinu kun dabara, wuyu ma kini, a ma wuyu yogo kini, a ga su dabarini, xa a gara kebe dabari, a do barke wa kini, xa kebe ga toxo xadi. Ken ɲa ko, ken kuna, a gara soro meno xaranŋundi, a na ku ɲa kama, ken na konu kama murundano ɲa kama, ewa, lenki étudiant wala xumani étudiant, a na ku ɲa kama, wala soro benu su ga tenŋa, wuliye, xanne, namu, nkaranŋa, a na ku ɲa kama. Mogara ko kane, koy, a bire, a ken di gollu na bari, an gara ko moxo kebe, a birantaxu ŋa, peut-être soro ma a sigira xentu. Voilà, o noro ke, o noro an nan a kara halle yani, ewa, ke su ga bange. Bon, ken ŋo hota minera moxo siri. Adama de me na tuwana xore ɲa na go noxondi. Ewa, o na harata di. Ewa, o na ɲa koy batrampi. Ewa, a kara halle yani ke dangi soro na ni misello an taxa hoyno. Bon, donc, haya kara halle. Soro hanu be gara me i ti a gara golle kebe joppa, ken na maxa sanku kundunŋa. Il faut que hedde a na ncigi, hedde ke ga, a gara kubinu joppa, a na hedde ke wakatunu i kiɲandini. Wati woyi kuna, wati woyi, il faut que na ken xata bakodiya. Ewa, soninko, surtout soninko. Soninko mi tuwaxu, i tuwana, nta dorono. Anti maxa xemante. Ken ɲa dinan kara, ken ɲa tuwaxu tana kara, o tuwana, sero tana na, o tuwana, n bangandino dangani. Xo ku yimenu, ho su ga n tuwana ke ɲa, o ra ken cemini ka. An ga na banna wari kuna, siyaŋu ŋa bugu bugu da batenŋa. Xa tuwana ken ke, o ra ke ɲa xoyi hay bane ga hitiya. A ga ra kebe, toxo kebe su kita. An ga su gira danganti tunŋa ɲa. Tunŋaranko ɲa nda a hoyi to bayi, hodi ga ra ko moxo ga ra ko xaraŋe ŋa. I xani nan to, ta nan toxo no, bayi wa a sigira xan, a sigira to. Haya ga joppe yere xadi, i ni hinda bata an ga ke Mauritanie be di, ke université be ga joppen lagarunte. Li, Amadou, a ti i jamaane ɲa nda i xaraŋundi, i jamaane ɲa nda i ɲi ho, i ɲa hoyi. I ga na tuwaaxu be kita, i lini kati jamaane, i jamaane lemu ɲa ni, i xa ga ra ke be kita, i di xa na taxandi. Sinon, université xoro nda xiri, tuwaana xoro nda xiri. A ni la toxo. Ewa, a ni katon toxo ŋa, i ma koy soro, da to ga ra. O mi jaragi, ku ga toxo mi jaragi. Mais, a ni katon toxo ŋa, xa ra, a ken de i jamaane ɲa sugandi. A di i soro ɲa sugandi, i ga ra tuwaaxu ke be kita, soro an da kiniya. I ra wutu soro yi. Donc, i xa, i len katte kuɲe, i xa ga ra ke honne ke be, i xa dina a taxandi. Ken kuna Soninkara na ko moxo watte woyi, o tuwaano, o tuwaano, o ni bangandi. No, o maxa nixiya, o ni bangandi, o nan cigi da geli birantaxu. No, o maxa wara tan ma ga na duna wara, o na ti wa sikki do, i ɲango, i gondo. Yo, jagano na ile katanga. Tanja ŋutu Ousmane, sere ya ni golɲana tetin xa karanga. No mugu yimeru ti ma Burkina be yanda di afe ga Wagadu bida, ma Wagadu bida ke yanda di ɲa tete, a ri ɲa sinmanga. An ga tu o na Musa Jagana, a do Usman Musa Jagana, o na tu yimu hilli ya ni. Surtout que c'est vrai, ka baane ɲa ni, ka baane ɲa ni, xa o da ɲi sere gabe wi i ɲaxatini. I ɲaxatini. O ku meni ko ganti tu yom. Usman Musa Jagana, ken ni linguiste ɲa. Littéraire ɲa ni, professeur ɲa ni. Musa Jagana, ken ni sociologue ɲa. An ga ra ke be ko yere, Wagadu bida, ken ŋa Musa Jagana, sociologue, ken ɲa nda ken ca. Alors, o na ken kumpan bagu soro, soro. C'est bien. Parce que, c'est vrai, a wa di. Hari nke ngeri ke safande be kita arabe ke, i di safa, ku gollu be ngeri ko a ci di dambe kat Ousmane. Ah, voilà. Oui. Ken kuna Musa Jagana, ken ni sociologue ɲa. A ken ni Usman Musa Jagana, i na ta dangani Dembo. Ka baane ɲa ni, nke do Amati Yandu i kuncu ni ka baane ɲa. Soninkara toxonu ga rono me di moxo be, kisimanu do habanu ga toxo rono moxo be, toxonu kuru me di kundu ɲa. Mais yimu hilli ya ni. Musa Jagana, ken ni sociologue ɲa. Usman Musa Jagana, i na ta dangani Dembo, ken ni linguiste ɲa, et c'est un littéraire en même temps. Ken kuna, Wagadu bida, effectivement, Musa Jagana nda sa. Lenki o haga Usman Musa Jagana kama. Wagadu bida, a da pièce de théâtre ɲa sa na Wagadu histoire nko, gelli Siya Yatabare. A ga joppe moxo be ma bida nga kalla, ma Soninkaxu ga sanqini. Ke be ga ni saxanden kuna, ken ni tuwaana ɲa a ga sehe histoire ɲogo kamma. I na ti jaarin digame, saxandanan digame, tuwaanan digame, a do digame ɲogo wa di, a haranparen na ke ya raqendi dinanta ke. A ken na sa pièce de théâtre ɲa yi, a joué pièce de théâtre ɲa yi, dramaturge ɲa ni, a ra théâtre ɲa dabarini, a ga ra wari moxo be, a ra wari ya xo soron na, i na simma, i simma wundi, tout simplement, baane su na interpréter i moxon di. A do jaarun ga kono moxo be, Wagadu ga ɲa moxo be, a ga kare moxo be, a da bugu me wure ken kara. Ken kuna, o ga na jaarun terinka, o ga ra histoire gumun terinka, o ga ra pièce de théâtre ke xara, o na tu, o ga ra xara, o ga ra hayi ti yaxe be, o ga facarini ti yaxe be. Ken ni Musa Jagana saxande ɲa. Yo, ni mo iti, ton Ousmane Moussa. i ta gani université ke sine su fe, i tini majalla ɲa ra ga bakano. Sine su a ni safandini, a yani d'abord français ke, a yani a directeur ni. Bien. A yani rédacteur en chef. Alors, effectivement, xo gara ko moxo be sere yani a ma xaraŋe laga ti i kara. A ma xaraŋe laga kara. Et chaque fois, ma gara seedanaxu bagandi. Chaque fois, ma gara seedanaxu bagandi. Ken seedanaxu katamaniya, xaraŋe moxo, xaraŋe nga tigana moxo be, soro nga ncirini kebe changer ne, xara moxondi, o ga ncirini ho kurumba be rondini, o ga ncirini ho be bagandina di, chaque fois a ba dabarini, effectivement. Ma garini, notre libraire gari yere, a ga ti i ya munda i na numéro num bagandi, xo Mauritanie kamma, i gara ken xiri, a gara kebe saha, nanti, o na tu nanti Soninko ndo Hullu, to ŋuɲani o ɲi moxo di. Sado alsilamaxu garini, alsilamaxu gari, a ro ɲa moxo tana di. Noxunu ɲogonu, alsilamaxu garo, a ri changer, a ro Soninkaxu ke changer, a ro Hulaxu ke changer. Noxunu ɲogonu, a duniya, a ri adapté, noxunu ɲogonu, a carrément, i sanku. Donc, chaque fois, a wa ken témoignage, an na muka yati, an do kitabi gagana na ɲa men jangi ŋa, dinanta an do goro gagana, a na ken ɲa kono da. An do kitabi gagana ŋa na ɲa men jangi ŋa, chaque fois, mangara tuwaxu kurumba kita, kitabu ku be no a yi gagana. Ay da an gara titre su wari, a ra ho ka hamma. Bon, an gara, an do goro gagana ŋa na men jangi ŋa, bon, goro kete ŋa taxandini a na kina ŋa, xana kambu, et puis xana toxo masala ŋuɲu gonu kono la. Yo, Tanja, est-ce que, o gana tana Ousmane Xaransugu, fo a maxa yere wace? Bien. Ousmane Xaransugu, spécialement, a ra xaransuge ɲogo saha, a ra saha kata i jamaane ɲa, a ra saha, a suge gabe, xaransuge gabe. Ousmane, i na nema, Soninke nga maxa moxo be, français na maxa kundu ɲa. A ga na i sehene, nda ya wari a ga ro corriger, ko sere nga na i sehene, digamu ɲogono wara an ŋi rono digamen noxondi ga tini tik. An na wari, o ga na i sehene, a na ti an da mugu, an da mugu, c'est-à-dire, c'est-à-dire, c'est-à-dire. A ken xalle, Ousmane ga na i sehene an da ŋa ni, c'est blanc, a xulle yan tal. Xo a ga na sehe ŋutu, a ga na noxu be diga lemme gallo rona, a ga a digame ke kutunu, a kuruno carrément. A na jokki do digame. A ken ŋa ɲa Soninkan xanne, ken ɲa français xanne, ken ɲa Hulan xanne. Parce que a ti haqilen do, Soninkon ti nene ga wuti haqile kite. Haqilen do nene ɲaana domi. Parce que an ga na, a ti hay xotu ko gi bagandini moxo be. An ga ma mundi tan, an nene ŋa an pakile ŋa a wa jambana. Digame ɲogo an ta munda ŋa konno, an ga ma an pakile toxo di, a na futu ko an na. No ɲaana ga to daga xa mundi futu ko yen. An ga futu ko digame ŋa su, i na tirindi, manni, an ga ra ken digame ko, a ti wure way. Ken ɲaani, ŋa tanda ŋa ni, a sehe ŋa, a ga ra kubenu saha français xanne ŋa digame hay yere, a ga ra ko, a da saha i jamaane ɲa kamma. A ti, mon pays est une perle discrète, telle des traces dans le sable. Mon pays est une perle discrète, telle des murmures des vagues, sous un bruissement vespéral. Mon pays est un palimpseste où s'usent mes yeux insomniaques pour traquer la mémoire. Ousmane Moussa Diaga. A ke xarancuge a ra saxu i jamaane ɲa kamma. Mais n ga na ti a jamaane, ken ni diga moxo ɲa. Surtout ga kebe konno yere, a jamaane ke a xoroye, a do jamaane ke gundo, a da ken ɲa bagandi. A ti xo, perle discrète, xo ani xaɲu hunce ɲani. An to na kini jagana, ana fata basi. On daga. Xo xaɲu hunce ani, xaɲu hunce be ga ni, c'est discret, a muxunte ɲani. Abdul gundo ɲana di. Jamaane yani, on y va. Ke a ga ra jamaane, a ga ra ke be ko yere. An ga na fahamu. A ra tagumancu kini yere. A ra Mauritanie tagumancu ɲa koni. Sin paru ku mina gi konno. Mauritanie soro ɲogon taxunto na Sahel nkite ɲa. Yo, voilà. Les vagues, ken da mani xiri ji. Ji. Bon, ken da mano xiri Mauritanie sare de mu. Ku wari kitaxu ke dingira, ku wari kitaxu ra, a suni ki jama bane kay. A suge sugari, a sahandi sugari, manane. An ta ti ken hatan binne ɲe, an ta ti ken hatan kulle ɲe, an ta ti ken soninke ɲe, ken oloxo ɲe. Ken na suran kana ɲa konno, ayi. A na tagumancu a kini, an ga tu nan ta sura kuɲe. A na tagumancu a kini, an ga tu ken na do hulle ɲe. A na tagumancu a kini, an ga tu ken na do oloxo ɲe. A na tagumancu a kini, an ta xabila su wara na, an ta xulu ke ku sukuna. Ɲa bane ke seru ɲa. Bane ke. Ken wure ni manu, a ra kappe ɲa muru, a ra bana na xo ɲa muru, jamaane ke soro maxa. Donc, o maxa me hayiti nan tanki ni ke yi, kitere ni ke yi. Non, o na me hayiti, o su ɲa bane ke soro ɲa. Allah no ko fo ko. Allah so ko. Donc, a suge ncu, a sahane ncu, mana na a saxu kamma. Nda ke tano ku, nda ku, nta gana hay yaxaren ko. O maxa hay yaxare ke hay ta tagaro ke. Mais, hunu ke be ga noxondi, o na ke ɲa hay. Donc, maxa, c'est pas, a maxa ɲa fahamu ye, comme xa ga ko no, de premier degré, mais xara digame ke wure jaga. Yo, digame ke, wona tu wure. Xa maxa kamara ŋutu, wure rek, xana wure rek. A su na ke ɲa di. Yo, an ga na xoten kita, manga na semen kita, manga na xoten kara. A na ke ɲa, a hoy ke na. Yo, jengene, est-ce que xaran suge fotana wa maxa Ousmane Gete Safa ga maxa yere? Fodi ga giri ke be xaranŋe, a ɲi maxa yere. Parce que xo na gani marqué. Bon, fotana wa maxa, malheureusement, a yi me gara ko moxo ke be, a ti gara ke be saha français xannen di, an pungu, i gara ke be saha soninkan xannen di. Bayde soninkan xannen ŋa, o gacce nga be ɲani. Ho ɲogo wari, Allah nta. Ken tonŋu wari, ke digamen tonŋu wari. Allah nta bangandi ko. Tonŋu, tonŋu. Bon. Xan kutu kuguna, Allah yi, o fayinta maxa bagandi. Parce que kan soninke gacce ke no tante numéro. Donc, ho ɲogo wari, a gara ke be saha français xannen di, a gabe ɲani. Bon, i ma suba, ho di ga girgi xana, a yi me ɲi maxa yere. Bon, fotana yi maxa yere, bon, xana haqe toxo, mi taxu mi. Ousmane ke Allah ganna ne. Vraiment. Effectivement. Nke ba to quand même nanti ko an ga na xaran cugun terinka, oui. Regarde la beauté cuivrée des dunes aimées. Regarde les grains apeurés s'enfuir dans le ventre crépusculaire du vent. Regarde, aimé, le lit vierge, la fille vierge, dont la main. Les dunes ce soir éparpillées alentour charment de soufre. Les dunes ce soir étalent sur l'horizon rutilance d'ondes troubles. Bon. Xarancugu ku, yogo de ma tirindini ken journal bane di. Bon, est-ce que xarancugu ku, koy xarancugu xawarano ko Senghor no minnu ku, a gi hoyini moxo ku, xana ke ɲa. Anam. A ti, i di be gume wure honne. Au fond, a sula silkini bane ɲa. Bon, xarancuge, a do a na ɲa xo, a na li xo sugu mayi. Kebe ga kon, wala kebe ga teringana, a na ra hati, a na ra ɲime, xo ɲime nga sire ɲana moxo be. Bon, donc, a tini xarancugu ku i ri taxundi ke moxo di. A do xadi, a ma duŋe rono, bon, ke ɲa littérature ŋa, xo o classique, an na xarancuge dabari, i ga fi versification tan, i bati me moxo no. A sa ni moxo ndo kituru. C'est une rupture par rapport à gani jani moxo. A gani xari moxo, xarancugu sani moxo be. A do ku gara xara moxo be école. I bugume wori. Ke ŋure na, soninkan xanne lawai, su xarancugu liti moxo di, a na do xankutu. A do xankutu gante ban. A dima konno, mpakle nta digamu ko moxo be, Cerno Tanja dangani. Xarancugu wana xore yani. Ayi Faransa lenki. A ti mana ga nta xarancugu, ma te hote pude bar wala ho gillu. Bada a xarancu, a ga na su xarancu, yenda bara su nga xanne ni, a na teringana. Bon, donc, a ra laytin a ra killi kurumba ŋuyi, xarancugu ko xa, xarancugu xari moxo. Bon, malheureusement, o ɲa munda ga ra kebe saha français ndi. A na mairie di soninke no, xo n ga ra ko moxo kebe. A di soninke ŋa lanta xoten karana. Ko ni wori. Gacce. Gacce, gacce. Gacce nga wo, gacce nanga wa. Ko yanda a ga kebe ko no kundu. Kota ɲogo nke nda ga masala ŋa, beta yi ŋa. A ti n da ŋa ni, a ta na tu, a ti soninko, sugano wo maxa, a ga ra soro lasama. Na toxo xarancugana ni, a ma arabu xara. Xa a ga na i suge ke kono an da ŋa ni, arabu xotu ŋa ro na noxon di. A ti ken da koyi gan kaxu nanti, sugu ɲogonu ɲo maxa ganni, alsilaamaxu ke gari, xotu la noxon di. A ti na misali bane kinaŋa. A do fondire waxati ɲeme de. Be ga xo Mama Gile. A ti be ga xo Mama Gile, a ti Mama Jagana. Mama Jagana Punti. A ti ken da xasidanu dabari. Déjà, digame ke ra i du ko. A ra xasidanu dabari. Ou bien a ra darabunu dabari. Kun darabunu an ga ni terinka, an ga tu nanti ke yaxare, tuwaxu ŋa maxa, a tinto soron xayi i ga, tuwaxu ŋi maxa, i ga arabun kono. A ti ke ɲa ni, i ke i ga ra xarancugu ku saha, i ra saha na saxu soninkaxu baharun kamma, na toxo ti golle ya ni i ga ra joppa, a ma kiɲe hina. A ti baharu, soninke ŋa xanne ya ni baharu ɲaana. Il faut que xana ken baharu tuwa, ken ga he, xa sahandun ŋa i wa toxo. Diga legeru, diga legeru deppu filli. Bon. Ousmane Xibare. Ousmane Xibare, n ke ti ni Ousmane ni, a ni tuwana d'abord. A tuwaxun koyi. A ro, a soron xa suxundi kata tuwaxun ŋa. Ousmane ni sere ɲa yi, sere yiriwante ɲa ɲi. Awa seren cu munda, a nta sere su hungono sere yi. Kebe xa ga maxa, a do duna su an ka hadi. O na ti a yi na nema, amin, amin, a do karahuren dammancu. Amin, amin, ya Rabbi. Yelli, Alla ga na waga xallen ko. Amin. Jagana, jagana, ewa, a na mani diga legeru kono kata. Diga legeru benu maxa kinni ku gollu benu ga a ga di toxo maxa. O na n duroxoto, o maxa wari ga tile sankoyindi. A ɲa ke ŋo, kubinu a do siga golle do me xanne ke di, xa ga nta ɲiɲen kama lenki, o na simme do Lasana Diallo, o na simme do Yakuba Jagana, o na simme do Ibrahima Jabiray, kundi me tana, i ra gollu a toxo soni konne ŋani. O kubinu ga toxo halle, Alla ga wulun futu, o xa na n duroxoto, o na n cigi do kun gollu, o maxa mugu di baten. A yillandi, anniversaire dangu ndu ko dabari suru ra digame ŋutu, a ɲa sulanka, a ɲa surankara, a ɲa hulankara, a ɲa sonikankara. Tiya mundu fondation na mbange. Ansoumana Moussa toxo ŋa ga ra gollu ku be dabari. Kun gollu na kata, i ga kata sabati noxo be pour que o na kata munna he kita. A sikandi ŋa ko kono, a ga ra kebe saha. O wa kebe murunu, o forona hiddu a sigini, o ga hankene. Pour que a ga ra kitabu ku be saha i na kata rono Mauritanie xutun xaranŋe noxonti. Si ken ga heti, ho su ga nta xa xaranŋe, ken cankuna. A ga golliŋa kebe, xanne kebe kama aussi. A di me gabe, o ku benu ga yere, o na xaralle mo ga ni, xa ga na xaranŋundanu, xana o na cigi da baten ŋa. Ku gollu o ga na tu nanti, gollu sabatinto ɲa, gollu suru ɲa, gollu zaronto ɲa ni, o maxa toxo konne ŋa, o na gollu, o na cigi, o na golliɲa. O ga hobe kapay tan, o na ti a yi na nema, a ken di haqqe dabari. A di haqqe dabari. Awa, gollu ku be dabari xa di, noxinte ɲa ni, siraxun xenpa ɲa ni. O jike ŋa di, Alla nta kutina a murundi. Yo, maramu soninko, o ra xa xenpeni ra, waxatini ke a kini o do sere be ga ni dome, ken ni Tidiane Diagana, a do Fodé Tandio ga ni sefen sere be, ken ni tuwanan xoore, xaran sugana, safandanan xoore, Ousmane Moussa Diagana, i ga tinana ŋa Dembo, a ga bono 2001, o Alla ɲaagana, Alla ga na nema, na lahara liɲeyi. Ku be ni xa toxo Alla ga na muɲindo xa danŋa, inchallah, ke anta, bo sefe gilla gari gol xoro berber soninkaxu danŋa, woni ke ɲa ta, sere be go danŋa réalisation ken ni Samori, xanne Malick Sy, wona koytana Alla ga na muktana be toxo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.